Tunia jong Maphu dam a kamu thilha numeinu ti thusim chomcha ana ngai kit u hite. Tunia isei u thusim hi keima tah in katu thusim ahi. Thusim chu ana pan tau hite. Keima kaumna ahile Mongneljang ahin, kamin chu ahile nahet suh diu tahsan um tai. Thusim langa ana lut tau hite. Achesa 2020 in chun kei le kaloi numei ni Maphu dam vea nikhat kache tauvin ahi. Kache niu chu keiho dinga jong apat ni ahi. Kahung kipatdoh nau chu pung 1 aval tai. Keiho jong kache masat pen ni ahi jiuvin chun lampi jong hoitah in kana hepouve. Lampia mi kamu ho koma chun Maphu dam lampi chu kana kidoh jiuvin, hitia chu kana cheu ahi. Chomkhat jouvin keiho jong kalhun tauvin, pung jong pung 3 lang ana lha tai. Amun kalhun uvin chun amun chu anop lheh jinge. Chomkhat jouvin keihon jong che taute tin in langa chun kahung kinungle tauvin ahi. Kahung kile uvin chun kho jong ajing tai. Chomkhat jouvin kahung hung ule lampi kimlah khat in kathao ahung kichai in, keihon jong upai kanei tapouve. Chupet tah chu gari jong ima hung lou. Kaumnau chu kho toh jong akigamlha lheh jinge. Chomkhat kaum ule gari khat ahungin, hiche gari a chu keihon jong toudoh a in langa chu kithahsah ding kati tauvin ahi. Chuphat in keihon jong gari chu kakham ule auto ana hin, keiho jong katoudoh tauvin ahi. Ka gari u achanga kadalhah u chu kagel kit le kalung atheh in, kaloi teni koma chun, nangni ana che jing to, ken gari hi tulai mi seithei hilou jeh chun hung ngah inge. Jing le kaloi khat kikou intin, hitin chun kium tante, ana che jing to. Amani jong ache hung tan, kei chu jan thip noiya chun kachangset in kaum tai. Kei jong ka gari sunga chun kalut in, la kakilhan, phone a kakichem tai. Chomkhat jouvin kei jong kamut ahung soh in, chuphat in kei jong kikimutdoh han tin, kamut kon in chun ka gari kot kahongdoh in, jonthan kachen ahile, lampia chun nungah khat ahungin, ken jong kadonbut in, tutah a hoiya che ding nahim, hibanga geita, nakicha lou ham, hoiya che ding nahim tin kadonbut tan ahile, aman, he u, kaloi ho toh dam vea kahung ule, ka oina a etha kache le, chukah chu eina dalhau ahi e. Kicha nasasa a kahung ahi e, he u. Nang la hoiya che ding nahim, ipi dia laitah a hi anom nahim tin asei tan ahile, kei jong kaloi mi ni toh dam vea kahung u ahi e. Kathao kichai a, laiya hi kanom ahi e. Chuphat in numeinu chun, ahile naloi teni chu la am, hoiya che tam tin asei phat chun, kaloi teni in jou langa chu auto khat hunga in langa kasol ahite. Ahile tua hi nang hoiya nache ding hitam? Tujan hi in langa la che thei pon atin, kei gari a hin gih kum o, jing le kile khom ta hite tin kasei tan ahile, aman, akhoh poi e, ahile nang hoiya nagih ding ham? Numei le pasal la kigih bom thei lou ding. Lungkham hih o, kei pam langa gih tange tin asei tan ahile, chomkhat jouvin amani jong ama hung tan. Ken jong Lampia chu upai umlou phat in chun kakimoh jom in, chomkhat jouvin nungah nu hoina chu kalungin ahung kilang in, ken jong chomkhat ahoina chu kagel in ahile, chomkhat kah in kana lum lha tai. Ajing in kho hung vah tan, ken jong kakithou in, car chu kot chu kahong in ahile, asung chu kavet le nungah nu chu ana um tapoi. Kamu lou phat in chun, pampona che hinte tin kagel in, ken jong olmo lou tah in kaum in ahi. Ken jong chomkhat jouvin kaloipa kakol in, hiti hitin kaum e, hung in tin kasei tan ahi. Chomkhat jouvin kagari sunga chun kalut in, chomkhat katou in ahile, katouna set a chun thisan ana mat in, chutah le kagari nung langa glass a chun thisan ana pal deh jing in ahi. Chuphat in ken jong nilhah kamu nu chu mihem ahilou kana hedoh tai. Ken jong anunga kagel le katimol kilim in kakicha lheh jing e. Chomkhat jouvin kaloipa jong ahung lhun tai. Ken jong kaloipa koma chu kathilto ho chu kaseipeh tan ahile, aman jong kidangsah lheh jing e. Hiche kathilto chu kidang kasah lheh jing e. Kei a dinga jong amasapen ahi. Thusim iseinau hichan chu ahitai. Nanghon jong tunia kei thusim banga nato um a le, ahilou a le, story najet um uva le, noi langa comment a khun na WhatsApp number lou hung that uvin lang, WhatsApp a pat a ikijam thei u ahi. Hichan chu ahitai. Kakipah e.